Kardom. Aphrangsi la neli channel kelangver atum aphan suri suri akardom pijir-iklo. Lasi labangso neli pi apotsi pini labangso a video clip kevan nangkok ma pu ke lahenlo. Isi Kurna Singnar arong Dokmoka along kedo Kurna Singnar arong arat Bidon Teron pu pini pen kangbo ni throksi lo. Alangli kosonsi kangbo ma pulote alangli abang kam choklem dam amat ajirpo atum pen inglongpi angbong chekak dak amat alangli abang pen pini anta hem nangledet pini pen ni throksi-iklo. Hala alangli kam klem atum ta ke kam klem rap ari atum ta alanglitum manghu pronglo lasi lasonsi vangbom pini la inut banghini chetonglo pu non amonit abang non abnormal mane aphu abang henu hi ajatlo lasi neli non dak aphoto pi-iklo. Lasi laso aphoto ateng pen komane jongsi chetong pulo tangte neli ladak address pilo, ladak phone number kadokave ta neli contact number ta pilo, lasi laso contact number ateng pen mo nang contact iktha. Majok le chetong pu seta alangli kangbo, alangli hem asor ta do, osomar ta do, osomar ta bang phli pho ne dolo. Pen alangli chor ta do, pen akorte ta bang phli do kechiri lok-iklo. Lasi alanglitum aduk do soso relo, lasi komane theklong pote laber neli contact number pilo, laso contact number ateng pen mo nang khobor iktha. Alangli ke Dokmoka arat, Kurna Singnar arong arat Bidon Teron pen alangli, kardom.